Sudarma dan Ibu Nikade Suryasi, saudara kandung dari mempelai wanita adik Pran Samuel, dan orang tua mempelai pria Bapak Franky Andiri dan Ibu Hang Chuan Mei, saudara kandung mempelai pria Bapak Gunawan, Bapak Tevi Andiri, Bapak Didi Wijaya dan Ibu Stella Nandiri, diiringi oleh Bresmai, dan kedua mempelai akan memasuki ruangan acara pada malam hari ini. Inilah kedua mempelai kita. Yang laki sana itu ganteng sekali, berasal dari Tangerang, diketemukan dengan Bali. Yang mempelai pria bernama Tridoras dan mempelai wanita bernama Christine Cinta Mahani. Luar biasa cinta mereka, long distance tapi akhirnya bisa bersatu. Hebat, luar biasa proses yang mereka jalani. Tentunya banyak lika-liku yang mereka tempuh sepanjang mereka menjalin kasih hingga menuju ke kursi pelaminan malam hari ini. Orang tua yang sudah merestui dengan latar belakang kehidupan mereka, latar belakang keluarga, latar belakang dari berbagai suku, terutama di sini ada suku Bali dan suku Chinese. Inilah kedua mempelai, saudara Trido dan saudari Christine. Mereka bukan lagi menjadi dua, tapi sudah satu, dipersatukan oleh Bapa di surga, Allah yang Maha Kuasa. Semoga mereka akan terus memegang janji teguh. Hanya maut yang memisahkan mereka. Ganteng dan cantik. Iya. Senyuman yang ditebarkan semakin cantik dan ganteng. Kedua mempelai akan menaiki atas panggung, langsung menduduki bangku pelaminan. Ya, para hadirin boleh dipersilakan untuk duduk kembali. Silakan sambil menikmati minuman dan makanan ringan, snack ringan yang sudah diberikan. Silakan sambil mencicipi. Pelan-pelan dong Trido, jangan ditarik-tarik. Telan dulu, adek-adek kan? Iya, luar biasa. Sungguh cantik mereka malam hari ini. Iya. Dan pada malam hari ini juga dari pihak keluarga akan memberikan kata sambutan sebagai mengawali acara kita pada malam hari ini. Mana pihak keluarga begitu sungguh berbahagia, mereka akan menyampaikannya dan diwakilkan oleh Bapak Kadek Astika Maraden. Silakan waktu dan tempat kepada Bapak Kadek Astika Maraden.